TMB News and Entertainment Channel naikkan berikutnya sampai hingga mengyapro ini kokma ungkap. Happy World Indigenous Day. Ini 9 August 2026 Jora Agartala Dilama Sultan Mulai itu World Indigenous Day celebration kaya gitu sini di TNC Habang Bay orang kaya mantap aja. Hayung ha busharokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khuluma yafaro TTAADC ni bwkhaktwi hani busharokni hukumu mukumu buni slai juda buni slai kuchuk buni slai kotor hani busharokni kanmung chumung rwchabung musamung chamung bebak belai-khe bolaijago hayungo Jeng TTAADC hayung ha busharokni salo diayo hani busharok teibo kuchugo kathon tei hayung gwnangwi sinimung manthon